Сунтар олуһун билүчэни сколатыгар огону искусства керейгетигер ухуяллар. Ол курдук ого сайдар тосколо толору болуктагын бу үрэккэтигер уркуттан үрдүктүк туталлар, өйдүүллер. Ол курдук сеттону сылларга манна тысколатыгер суох духовой оркестр, баянистер оркестрдара, оскола улахан хора, эрекес киллардах тыннах муннуга, тогуһун сылларга эдер художниктар миринейдеги филиаллары. Оскола оғротаған үмінерер участыға, тепелесеті, баскетбол, қайғар, теннис, тұсту, спортивная гимнастика, өрі тұтулар спортивная салата. Оғылару сайын от үлетіндекенне түмер, әт сейін өттінен сайынлары бұлағаққата, картина галерея, арас темалағы түмерлер барыда тәрелден тігінетчі үлелері. 1999 сыллаққа Лидия Дмитриевна Подрясова салаятчылағы Анал үнкү бөлө отерилибде. Манна арас састагы оголор үнкү керей кетигер уюллубдара. Оголор улуус республика тагына куректерге кыттан үгү ситилемиттере, Болгарияга анды дутагы үнкү фестивалгар ситилехти кыттан келбиттере. Сотурдагыда анал үнкү бөлөгө Кытайга Харбин коротыгар, зимний Харбин ден үнкү фестивалгар ситилехти кыттан народный үнкүгө Гран-при үрдүк атынылан келен өрүлере үрдүк. Бөлөк салаячыда Дарья Владимировна Федорова үнкүнен оғы сағыттын бұ бөлөк қажырыптанан ұтымы ситими салған, білген бәйте біртеха үнкүлері тұруаран, оғылару керені керексир жон болу ұлатылларғар сыратын ұра көкті өктік үлелі сылжар сергек кейі. Бәм үлевін пандемия сағыттан 2-3 үлбі ғылақ Ол не конкурстарга дистанционный кытаратыбит. Бу же коронавирус атчау тенкеннеттен. Бу келерби бара басаланы. Бэм кырадах бүтэн хореограф болохм бара ретем. Данила Валентина Ивановнага улахам мақтал мүтэрдэхм бара ван. Кенен бара бола меген үлі алан. Бу кырадах бүтэн барар өрэх бүт. Туқа тахаран. Бу үлэлігі жер бүтэн өрэвін көтэбін. Оскола туына кәпсәтаққа. Бэм кружок халаявын. Анал үнкү бөлөгөр выпускнигы болобун. Бэм кыра эрдак бүттен эме үнкүлөбүтүм бу ансамблга. Антан өрөк бүн бүтөрөн 2-нче хүтбө сыллакка оскола үлөлүк кетбитим. Анна бу кыра оскола берен атчыларга бэм колу бур болор. Бэм эме үнкүлөбү бастарыттым. Анна Бәм чугасы жаммар, коллегалар бар. Тус бәм онна Дарья Владимировнага бәм аптан барга мактал деп барам. Бүгүн 2-нче бөйү сыллакка Харбин коракка көрө бөлөктө бүн жөр айтып бишен кымдарын. Олонна гран-при боламмы? Кытайда бәлере ме 2 станы бүттүрө. Ал ген бул сырыга 2-нче бөйү сыллакка улахан бөлөктө бүн жарамын. Эми кыйлак келен өрөн көтөн турабыз. Зимняя сказка ден олон тух бар андыйду жондора келендер кыттан кытайда бәлер балдар да. Нерүнгириттан аны Хабаровскайттан аны бәби тагалар төт ансамбл боламын баран кыттан келдибит. Опсая 600 ихнен кыттачы бар ата. Андан 2-нче хүбөй сыллакка 600-тен такса кыттачы бар ата. Эми атын фестиваль бол. Русский Харбин ден. 2-нче бөйүс. Үсүн күнү жарбытым бәйем. Кыра оглорго жол амтана деген үнкүнү туробутум. Амтан улахаттарга анал ансамбльларга аян деген үнкүнү олону Подрясова Лидия Дмитриевна туробутун күтө. Ол кини туробуту оттан бәйем кырадак бүтүн барар этим. Улатым барамын мандык. Бәйем ансамблын накпына инек чи үнкүнү жесин жаам демин. Ал ен кини хаме улахан мактап бүтүрдек барабын. Андан эч эки үнкү ИИ ден үнкүнү бәм туробут үнкү. Эч үсүнкүнө же барамбыт кыйлак болан келен бу туробут. Мен Лидия Дмитриевна кастай басты класстан жарыктан арата 2-нче 1 жылдыктан. Олондан антан 2-нче 4 жылга Болгария баран кебиппит. Эмече аян үнкүтүнө олондан бир бахыл болду. Международный тоха тахсалик битет ол мине. Ал эчи аяны бәм бага ханамынан эже барбыт. Ханамынан эчи аяны олоқ кие бар хүбүлүрөтэ, бейін күлі бүті үйталлар әті,
тоқ смыслаға үнкілмейіндер. Бәті истурыққа керен тұрын үнкілер үріаты дағаны, дүженелер дағаны аты ұраты. Ол ең Лидия Дмитриян бәті дағаны үші бай үнкілер тұрыр үріті. Баралатта ұратыны. Ол ең кене тоқтар сетей хилақты яны. Үнкілер дағаны, ансамбула дағаны сайда тұруға дейсаны. Сақа кейте олығу күт аянын күрдік ұлынар. Олыққа аян тұхынан анал үнкі бөліғін салаятшыда Лидия Падрясова олыс дерін исқоғаннағы үнкі тұрор бұта. Қас бірді бұ үнкіні көрбіткегі үнкі исқоғаннығыр пейтін олығын жөрелән, олығын артығыр қайда қайысқалақ аяннан ерін анары саныр, толқұйдур дерін исқоғаннағ Из кого-то один минханавар аянга трунар киетухнен, не обсенен буунку бете күштех пагай из кого-нах, он энергетика теми туспа волар, алин минханавар миле эрджаннерин аянга труннахтарнен якин он ункуленер унку болоду диханивин, та эрджаннерер волбак обсенен аянга труннак киеде. Бастан бу. Hangen kibin tururum var, water gıda tururum var. Tavamın rıbın bastan. O kendinden de düzenyalar kireler, orak bile tuhtanın kireçler. Ayılgattanın, ayılgan hırtta kanayın kayıbatta. Olanla hıncanlara düzenyalar kireler. Ondan cevce rıbın tugun smısılın isten turangın ünkütün düzenyatın tıkıydı. Menek bu bakara. Atı ünkülerinin kihi bətin izduhatından hıncanlar. Үзкей үздуғата қайыр, өрер көтір. Ата мен бәйім оланын офсайынан үнкіні қыраддақ бұтын әбілі. Бәйім ұбайым әме үнкі үт болан. Олеген кен әме меқа тоқ қолы болып күрдік бол бұда. Екітінші үлбе үсіллаққа біле зал бар, хекілет ұру бұттыра. Ол нәр башы қоғады. Өпесініктерге олыға мақтау тіредек марауын, келіне бар болуынлар, мейін өйәнлер, оғылар әсі бәқсеті хилақ болуынлар дейінлер, ол екілі білақты әуіттірі. Хеммер поддержкімі бар, қайады түттен, бәімдағаны жөндіргі хүйрі көтіммен, Италияның қайы Мария Федоровнаға, Розария Егоровнамен барға мақтау тіредек марауын, түрген майды таңастырын теген, көмеліғен, поддержкала, неген дейі болды. Ата дальше сайынларым десаны бұл, бұл ансамбл, бұндағаны бәйім, олаттар ансамбылларын, бұдан олаттар ансамбылларын қайықым барым. Тоғай етаққа, олақан бұл республика дүйден олаттар ансамбылары ағайық байы бітті. Олеген, бұдан олаттары қайығатығым, қомиятығым. Жем күргіттір, күргіттір бұл мұсылшы бар үнкілілі. Антына хейл, бұл айын әбәттер күйін Шанхайға тоқыңын біттіра, әме фестивальға, олеген әме біремен тақ күзге. Баста болақ тұрып біттерге, коллегаларға, барға мақтабын тіреддеқім барымын, бұл ұлақан сетей ілақы біптер, еге көме болаңыз, бияқа, поддержка болаңыз, сетей ілақ кілен бұл өрі көтін тұра бұд. Баста болақ ұчыталар бар, коллегалар бар, оны чугаз жомар, әне барға мақтабын тіреддеқім барым. Икі тіңші сүрбі үс ұлаққа, сүй сүрбі сылын толбуд өрек қығата, Өренәтчі жоғырын таба көрін, сығын алан, сайдар солын тобулан, оғылару сайынларан, кенелер олыққа сатабылақ жын болан тақсаларғар ұлақан болғымтону ұрар. Оғылар бұ күрекқа күттан саналарғар сана, білейлергер білейе бінен, әбейдің күйі көтілінен, өрен көтін келілер. Мен болығана 2 кластан үкінен жүріктін ауын. Жүрік бұдығар беге неделіға әлбақты жүріктін ауын. Күн 3-4 инч аз күрдік жүріктен ұқты. Бұл бұйыл күттен аладам, 2 күге күтті бұл. Мен ғамайында өттіңді зимний қорат, ең китайский бөлде мұнан ұлуды. Ұлыс күрігі бөйеді. Хырылыр, ғыр бар әді, мұнан ұлыс культуры бар. Балар әділер. Оскола әме жіп бұтын, олым үші күрі олар, Шуайын күлілдер әді. Бадарық бір сейіп бет бәбәбі бітігер. Ирас байы көрет тақтар. Гостеприимны имайылыр. Бәрәдік тақтар. Нұчылар үші өбәдің күлілдер әді. Үнгірейлер үші өбәдің күлілдер әділдер. Күлілдер таңастар айын, дүженелер айын. Ирхан майы дүженелер тақтар айын. Шуайы дүген күлілдер әділдер.
تختار بالدرجة. بيركي كده خمس دولارات. شركتان البخ شركتان. أنا توخ. شيء خريوغرافتان. هالقي توخ أمي يمكن أن شركتان نهيم. أنا بار أمي كده يجي خلنا نبرجهم. فестиваль болбута тилнеби инклябипи каратак долгой буту чурапчалар гатта инверсис пипет грам при болбу буту ин орбитем куаны инклябитем диганаптым на чугай эте долгой долгой инклябитем инкля болбуту хатбин ден самый популярный ден трепитерге чуталларга аймактар бар на мактанабын терапевтерге аймактар бар учитал бар ин мактанабын мен ана бар кытайдойду да олосайдылах үчөй бай бар да үчөй бай кергесиен үрөн көтөн огас бутын огас бутыгер элбех доктор бас умнулу аттыгандары эбет эбенигин келет من کتای تقریبا اول سه بلدم، تقریبا تا هدی وقت باعث بوده تیاناتم که هیچ این البته پروش نه هو، جنر این همه بایلر کرسی این کودکتر ولی این سه بلدم. فستیوالگا برای توستن خمسانالار یورپیتر که هلا بود ترخای برای چقدر باید اگر استخطر نو کتای استر بلره امی چقدر باید اگر برای بیار که خمسانالار چقدر باید اونک خمسانیلار تا کویدانر بسر باید انگلاب داره. کس که اشیلر لردن بلرن کتاید انگلرا اینک بالو دیانم. فестیوال که بده یکسین کرا ولاره ده. اول دوالر هن اشیلی ویتیلر شد انگلرا تیلر. همه ایدان خال بدم کتایسکای تрадیشنال انگلرا بغلا. کرگتر انگلرا داره. تانسترین اول سوچویت خمسانیلارا این اول سه ولایت منو. Экскурсиялы жепыт харбинга. Онна валана ол чой тохтары көрдү бүт, карынан оңоктары муунан. Өсөте ледовый городокка да кадык жепыт. Колесо обозрения. Тох пар ол ледовый городого бартын көрүп бүт. Өсө ке хаята ну барда үчөө баты карата. Подсветка лагын. Ол ол үйдөн үйдө өйбөр хатамда. Географический оскола жепыт. Онна оголар балана хип-хоп. Аха, үнкүлү жаратылар. آنو ولله نه یتکتیو پیتیه، یتکتیه داد بود. ویار پیتره بلرن کلرگر، بهین کلان کدرو پیت کنلر، مین کلان کدرو پیتره. کبکرالرلر نرکتکن کلیره پیتر، کرد دخترتنن کلیلر. اکین هاسترتن مهلاخ، آنو کدکب کچی یاگلرن کلان کدرو پیتره. آنو استقبال، بو هدجان کدرو ولله نه بیفتر چوی بلو، آتو چوی با. سیری دویدن کردن کلخ بید، آتن جنر رو کتای بیلسن کرسن، کپستن، دل به هایدن کلیت. می مختار تلر بون، ای مختار بار اتیم تا ترپیک بار، وجود تلر بار. تا وقتی تا کنر کنیلر رو هوخ مین بو، کتای گبران کلیم هوگه ده، ولی این اولس مختار نبود. من می ای مختار بار، وجود تلر بار، به وید اسکولا بتگار، اون ترپیک تربیتگار، اون руководитель бутыга Дария Владимировнага улахан мактал бутын келди. Төхөдө кыра Дарияннага турар оскола боллар. Мен хана бар ол сайдылак. Оголорун оголоругар олус элбах болгонто урар. Элбах конкурстарга бул кытындар хатыр. Ара сери дойдуну көрдөр хатыр хайыннарар. Бул эн мен осколадан ол сөйлөй. Бихи оскола бут көңүлдөн бихиге сери дойдуну көрөн келбит. Ол эн мактанат. Кытайга амбастан сылжыбытым. Ол Кытайден олус улахан серебит. Олус элбах кейлэх олхэн отой муну хадзи хоқтаққын. Мэджи бэн кейгин сирджистир кейнсі сажақтаққын. Олхэн барыта от көйхэгін күстақпай серебит. Олақ сайдылағын. Ота, мен сана бар олус улахан көрәді бит. Грэвой бай олық. Астынны мүші көрім барын. Жоны сіргеті чөй бағайылар. Үйіттақына әтін берерлер. سلن ایجابت کن ایجابت دوبله خنده من خدا را نک بهار سختیلر و نک کامل ها هتیلر نه چی جنر بیتی هنامدم که هی بعدین نک نروتون اینکیتون هبلیو کرده بیت بولی جم
атын нұрытырдың ағар. Олеген бәм, мен сақаларын көлерін олы сәрге әбетім. Қоратын бағырыты, чүрапчеттан бағырыты. Чүрапчеттан әхәлер бәлер дейі күрдік. Састақ ожымныр кәлбіттірі, ожымандыр дейді бейді. Келер нәхәчеден күлі әбеттірі, таңыстырын нұр күчі өйті. Ол әпетерің бұрдық бірлянты екөте, олы сүші өйдері тәме. Қарзымет ешіне оғылар, еге мұнық тардалылар шөй бұға еті. Мұнық картинкалар айы нұға шөй деді. Бастан мен болығана тоқтан номинацияннан қайылары бітін. Народный енден, мен оны білбәт әдім. Оның гран-при дәуіттіра той сөқ бітім. Білі, ама мұнық әбейіқ бағай ансамбілтан бі гран-при ен дәуіттіргер. Оты олық долгүй ғана бітім. Онтан әпеттері, білі, номинацияннан раттылар дені біт. Оны олай өр бітім. Оны бұл руководитель бұт, отой әме бағар бұтын толар бұп бітеуі күрдің. Білі, гран-при бол бұп бітім. Гран-при в традиционных народной танец. Гран-при бол бұт. Мен істірбінің бастан лауреат первый степені бол бұп бітеуі бітері. Неге үші қадар тоқталдым. Гран-при бол бұп бітеуі бітері. Оны сөр бітім. Жау өрі. Әсі Бігі білін тұрар бар білерге болу. Бігі лицей бі болуғана автық диалаға өретер, шейіне көретер. Өсі әбі тұсту мастар дұхығыны білі бітен. Өлген әлбәқ оғыны таланың ағар сайынарар ұскола дейханы бұн. Оны бұ ұскола өренен оғойнеке сайдығыда тұақ. Үчігей. Мен сана бар. Нағы ұскола өрені бін лицей ден шо байдық мұны. Лицей, именно лицейге өріне менден үріккен тұттабын. Ұрыт-ұрыққаттан бағалай қабырлығыстан ағалымы дуальный образование бұтынан үмекен тұттабын. Автодиалыға өріне бен, белген өсі швейнай диалыға өріне бен. Олаттар бұт трактор ведениянын жарықтан олар. Оның ұшыталары бұты мені ғачу көйдер. Үрхан байты еманы бес тарбаққа бұғарын берілер. Нағасы бүлі бүт, басты бүт, мақтына бүт. Бұл ұскола бұтыр бар әкелін, ұлыс үшігі ұскола дейбін. Әлбәқ мероприятиялардағы, әлбәқ аңы доғыттардары білсеқкен. Автодиалыға, автодиалы главная дейін, ғаны бұл, маңны кәләңгет, ұжы права ұлыр, ата білі, өрінерді ұжы корчқылақ барағат, ол сам үші дей ғаны бұл. Оны сұны 11 классқа өрін ағат, олен ұлыс тұғалаға ұскола. Кәлін өрінің форбосқа сертификат ұлыққыт, оның барын ғайығы сразу тұтырағыт. Правалына қалығыт, ол көрдің нағачу үйдік өріте ақтара, егі ғызын жоғатқы тұтарайқыт. Әнекегер әріліғ болағанын көрттіқына. Мен ие бәр ағы бар, аймақтар бар, олыс мақтадам еді. Кенелер болам, мен бұл Қытай қарбинға барын кәлім, олыс жолымным, олық ұмнылу атпас бімен аниялар қалылар дейіні бұл. Олық ұлықан пақылым бар ғытығар, өйді 11 класс болан үтіқтар хуға дейін аудым. Оны инеке баран өйден кіні болан үткітігіріме ұлыс мақтал. Бары жолақ дұрабай болым. Мен ебәр, аға бар, аймақтар бар, мен ұлыс мақтына бұн. Мен қатшынан қатшыян қарбен көрадығыр үппіттірігірінен ұчыталар бар. Әсі Дария Владимировнаға мен ұлыс мақтына бұн. Мен мейді көрдіктер үппіттір бәр. Әбәбір, аймақтар бар, ұлыс мақтан өмеді. Үшталар бар, өйден, үнкілі барық тақпайтын араз әбекенің ағы тоқтартың секциялардың көмілілері де бар нәтшелер бік күрдіп. Дария Владимировна ұлыс мақтан өмеді. Бігіне үйді сұджан, тұл ұян деп күрдіп. Барымызың қомуйттан үйді әдіпетігер, әппетінес бағ Сүйген әдіпетігер ұлыс есірік бітті мақтар бұл. Оғыны әргетчі сайынларар білучен лицейін коллективын сыралақ өлеті үгіз үті өтіміктерді, үрдік сетегілерді. Ол құрдық Россия бастың ұсколата көрек лауреата, өректәңе инновационный барлы келдеріге бастың өрек тәрілдеді. Дуалына өректәңе бастықы республиканскай көрек қайылаға. Анал үнкі бөлігір. Өссі да үрдіктен үрдік сетегілері бағырабыд. Еннекетін да қыйылар ғытынан өренер қағыт үргөйді ғатын үрдеті сарғылақ солуын салай сасылджың.